memleketime çoktan bahar gelmişti. Başakları şimdiden göğe ermişti. Dağlarını gelincik basmıştır. Yer gök ve yürek çiçek açmıştır. Kirazlar olmadan tez vakitte asmanın sürgün veren dalları. हमने मुझे दरवाजे की रस्म क्यों नहीं करनी थी? नाइला चुप करो, ऐसी कोई रस्म नहीं हो रही। Serenin taç yapraklarında seninle baharı kutlamaya geliyorum. Başımı omzuna yaslamaya, hayata yeniden başlamaya. Bağında, bahçende, pınarlarında içimi yıkamaya geliyorum. Caddelerinde kızlarla oğlanlar oynaşıyordur şimdi. Ah hem de nasıl başlayan biten tazelenen aşklar. Başlıyor ömrümüzde yeni bir fasıl. रोहन, आप तुम्हारे हवाले हैं, फिक्र मत करो, मैं इसका बहुत ख्याल रखूंगा। अल्लाह खुश रखे। Nergisin zerenin taç yapraklarında seninle baharı kutlamaya geliyorum. Başımı omzuna आइए नादिया साहिबा। hayata yeniden başlamaya. बैठे मम्मी। खेल खत्म करने का वक्त आ गया है, तैयार हो जाओ। चलो फाइनली। एलिफ चलो। हाँ हाँ चलो चलो।